Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami di sini akan menceritakan lagu Kia Salaman. Selamat menyaksikan. Cerita di cerita, cerita kak indah hangkun, kak hadu likut zaman tapi mula kususun. Kami juk ko asal mulang hadu jama sunnah ya delom hukum unyin. Cawa tian ibadahki nahung Dimas tulin tetap tenek hang unyin ni. Delom dunia hadit jama firman. Nutuk jalan bupindah, sejati manusia yang ngemik tanda bijak. Lamun unyin dapat makham anggap ubat dihi. Nengis bunyi-bunyian pelipur hati ngejauhkan seniwan kak hadu munih sina. Mahap si kedua pun, sikam hayu cerita susah kelebu. Hada cerita lagi kuno. Waktu putusan kutekhom, kutekhom bimo tenggal, kutekhom bimo sakti asal, ajak wali tunggal, kutekhom khatu pak walu mato. Kutekhom buraju sako, kutekhom sepatas gila, sekethom cepala hua belas. Di bukit hua belas, ia lagi masa kuno bandi mula bebunyi canang ni. Di menuang mujizat, zaman puyang jak tahi limban tahi, jak sukat limban sukat, jak hijau limban hijau, jak sungai limban sungai, jak gunung limban gunung, cak cawa hina hani hiau jak cawa limban cawa. Mahap sing kedua pun, kantu wat cawa salah acak cawa sinajeno, kantu wat salah susun. Sai tuha kak jadi sanak ni kahana hani mamasikon cawa-cawa. Umpamayana buhung salah tian sai nguasai selisih dalam tahi. Sewaktu canggot agung di gunung Geniwun zaman kunang kebukta baking goib. Nunda-nunda emak cawa induh lagi di Jambi. Induh ya pagaruyung jama tembika tuha. Cerita di cerita di bukit kepaka wali naya nunda kham cehi ngeluah wai mata. Kantuat ni sahadat mula saat hukum adat. Kak hena istiadat, mulawat bunyi sifat mulawat ni sahadat, kantuat dunia mulawat ni agama, kantuat tata titi mulawat ni adat puhan. Kantuat ni ciptaan puyang kuno mulawat ni ketekho, kantuat ni tanda mulawat keti masa, kantuat bakor panjang mulawat tukang kakhang, kantuat bijak budi mulawat raja niti, kantuat waktu zaman silih ganti atohan, kantuat jaga gengsi mulawat pusehi. Kantuat bunyi piil mulawat jadi muril, kantuat bunyi sesat mulawat balai adat, kantuat pusiban mulawat ni pertemuan, kantuat hani nunggu nua mahan mulawat ni jenggaan, kantuat hukum pena mulawat tanda lupa, kantuat pintu tubat mula jadi mufakat, kantuat ni pupadun mula perwatin tersusun, kantuat tahta anjak kayu lemasa, kantuat sebuho hihi ngalahko kaja tumi. Kantu wat waktu kakhom wat muni mak tenggelam. Kantu wat jenong pulau Lampung wat gunung sai terapung. Kantu wat sekala bekhak sina asa katupak. Kantu wat tanda bijak cawa katu di puncak. Kantu wat gunung pesegi jangan kumpulkan wali kak gadu muni sina. Kantu wat ni putih kalmia mula wat Pancasila. Kantu wat dalam kehegok mula wat dandan halok. Kantu wat kulung sambai ham gadu bagi sungai anjak huluwe besai cak cawa sina jeno. Kantu wat hibal muling ngebekas kam putusan di tekatas. Kantu wat gekal abung ya tuha dalam kulung. Kantu wat bahasa kanggo pubian ketini pahlawan. Kantu wat menggalajak meghaga kikim daya goa balas bahasa. Kantu wat bunggawayang ya asal silamayang ni bakhija tukang ngekahang. Kantu wat nail Krang Haji Butahas dibungkuk jadi nyusul semawan Haji cak cawa sina jeno. Kantu wat ni awai kanan semenganjuk permuka pengigan. Kantu wat ni kemuking pemugek jama tehegak ni belugu meriangi kalianda. Kantu wat sai lemon ni tehegak jamo-jamo butegak. Selalu kado an cak cawa sina jeno. Kantu wat katu pugung pitas jama abung ditemu di teluk betung cak cawa sina jeno. Kantu wat jenong ni pubian sungkai wai kanan jak katu pemanggilan cak cawa sina jeno. Kantu wat kantu belalau benulung tian kanu di Tanjung Kejang Danau Ranau. Kantu wat katu belalau menulung anjak ni selalu nyata. Di tian liwa cak cawa sino jeno ya katu jalan diwai laju bubagi kata-kata unyin-unyin di tian na bagi sungai cak cawa sina hiau. Kantu wat sai kuning belalau menulung permukaan lima bekumpul diwai belau digabung jama pemuka mula. Ya jenong iya temoni temokok pupus permukaan cak cawa sina hiau. Kantu wat khatu di puncakni siwa mego butegak ulah lima. Putusan jama-jama unyin megeha cuncom cak cawa sina hiau. Kantu wat ketaro roja, asuh jak abung, siwa mego. Kantu wat wit kontraha haja nita ciptaan pubian. Jebi lagi jenoni, kantu wat tiyuh gelas, pubian 18 sawai umpu khani khanang lakni di way besai way petai way tahmi, cak cawa sina jeno, way tahmi wal sungkai ni manuk sungkai mawat dikacai. Kantu wat gunung batu jendela makam Kyai Yasin penghulu tiyuh ni jak batin telu. Suku mak pitas mawat libas waktu di dataran tinggi di bukit 12 khidik hulu Way Tebu. Kantu wat kumpul di Sumakakau haji mula wat pancah aji. Kantu wat pakaian rata ram kedau jama-jama asalni maha daya cak cawa sinau hiau. Kantu wat ni jepana burung khuda ram gawi di muara dua. Kantu wat payung kuning rik halom ya cukup gajah merom gawi di air hitam. Kantu wat senjata lanang jak asalni Muriom lilah awing cak cawa sina jeno. Kantu wat lain lagi jak sina kuterhom Bimo Tunggal, kuterhom Bumi Sakti, kuterhom. Lain lagi jak sina kuterhom wat walu mato kuterhom bekhajo sako. Lain lagi jak sina kuterhom teretas gilani cipta kuterhom ni cepala 12 di bukit 12. Lain lagi jak sina mula diganti nama Kutaro Rajo Aso asalni Kuntara Raja Niti. Ulah ya rubah nama cak cawa sina Riau Abung Pubian Waikanan sungkai jama Menggala mula namani Sumbai pak cak cawa sina jeno. Trio disok mak disan ya lagi ngalau peran di Pulimbang. Wat unyin dijagak Pak Bujanji selapan, unyin-unyin tiana sai tegos bunyi lapan. Mula-mula lapan mianak, keruani lapan maha, ketiga lapan sumbai, kepak lapan sungai. Sai tuha selang semelop unyinni dang sampai ketinggalan cumini saying cutik culah sai sanak-sanak ranta ram risok nihan kelipin mak nihan kenan lapar. Lain lagi jak sina cerita dang kepalang. Riwayat gamelan sakti mujijat zaman puyang ya lagi di kepara wali betemu di Malaka cak cawa sina Riau. Kelintang ni di Pubian, talani delam guruk cak cawa sina Riau jadi waktu di Jambi, canangni di Waikanan, Khujih tinggal di Aceh, Kelicak di Usung Dayak, Talagung di Teluk Betung, Wat Gendang di Kerawang, Sukrani ni di Wai Sungkai, Taming di Buai Kuning, Pakom Sakti jak Jambi ya tinggal dikenali, Talamas jama Terapang ya tinggal di Kembahang, Pedang Jakung ya tinggal di Bumbi Abung, Tumbak Melila Kuning ya tinggal di Buai Subing, Gada Rik Taham Tuha ia tinggal di Pagar Dewa. Pupadun Punyimbang Batin di Pemuka Banjarmasin, Nujum Pak di Tiang Batak dengan Hulung Betenung. Khajani jadi naga sampai ganta, wat bukti nyata di Dili Tua. Turunan Sultan Semelan, mangkuk hendak rik jama sangka cak cawa sina kiau. Ditutuk kakas diwa sina diusung daya daya jengan ninuk kabak burita kabak dunia. Cak tina daya Iban Sarawak muni rena lagu-laguan atau pantun-pantunan. Sina lilatno Muriom walu jama muk di Gunung Dumpu ruk Tunggal Ika nyata. Lain lagi jak sina tumbak-tumbak luk semata tiga buatan jak kayangan hamba roh di atas angin di tiang Belambangan Pemuka. Penghihan cak cawa sina hiau yak jenong pusaka Lampung. Lamon lagi jenoni waktu ngebila di Pulau Jawa ia balik di Way Umpu cak cawa sina hiau kani lain diusung jelema ngelahai di Way Besai Hamboh di Angkasa. Ganta pagun wat bukti sai nyata denah mata cak cawa sina hiau pusaka nihan jama-jama. Lain lagi jak sina pedang sejabat angin pusaka Tuan Kalangan menuh-Na ana sagun lugin. Lain lagi jak sina lugin nunggu batang ahi way kanan kak pikha jaman balin. Mak nihan ketatalan. Asal na sagun mesin sanggup perang di aban. Nayah musuh ram sighin haga tarhung mak ngantan. Mukani tikin unyin kursi jama pubian pusako temon tulin. Sungkai muni kunsian teluna tunggaliwin jak ratu pemanggilan kawan di atas angin. Pusaka Blambangan pemuka penghiran jama kain sejusin kikhim wali jak aban muneh ni temon lugin di sampak Ratu Sitan. Tibista di Tuan Kalangan asal pedang na jeno sapa megun anyinia sakti. Carita jaman sedih bila umat buketi tulang di Bagus Kasih mula sekiman mak lumai tinggi turunko pakha dewani. Bela musuh ham husai habit umat buketi waktu perang ham pakai dang lagi hati sangai. Mula umai way sungkai selalu senang hati. Wat munih pedang sakti gak halni angin tupan ya dapok denah bukti di segala mikhoh pubian hantu ngehalungan hali. Ani umpama lamon citing huntok tegi rani luah kunih tibantang. Sina mula jenong ni pemuka menang putimbang. Sesanjak kelamani pemuka Blambangan. Pemuka penghiran binatang ini hulun balang. Lain lagi jak sina pedang sehujan hiuk tukohan anjak tengejuk tian sedada anjak sejadi tengejuk di beliuk. Lamon lagi asalni ulai teduk nyebelakang diwai, nyalin jadi besi. Ceritani jaman puyang nadakon temon sakti. Tikala waktu perang hani sai tuha bungkuk jadikan tiwat sina pedang. Tanda tian muari turunan lagi sepasang jaman minak sekedi. Amanah diradin jakhang titutuk jelema walai sai nutuk sina pedang ditiuh banjak Ratu Nakhi Tuha hani hera ia munih benok ruti cak cawa sina riau mangku ditunjung Ratu Negeri Jembatan sai sakajaman. Mak munih pandai selisih kawan jama pubian jak jeno sampai ganta ya pagun sai bilan. Lamon tukohan na pedang surutoh matah terkejuk tian beliuk di tian bungkuk jadi jasa dibalos jasa tanda lek temon mukhi. Cerita lagi pina tali hulung menjadi besi, ia mecut jadi pedang di tian bungkuk jadi ia tukoh waktu perang ditutuk jelma hua tesirhin di bungkuk. Jadi sampai ganta wat tanda ditiuh gedeng gumanti. Lain lagi jak sina putanjak mikhah batin kunsi jama seka hai ia pandai lapah manjau tisimpon di perai semata senjata jaman bajau. Wat bukti sampai ganta pubian bungkuk jadi mato ijo ini munih nyata punggungan buai tunang mak hulun muba dia asal sejakang jimpang cak cawa sina hiau. Jak pina sampai ganta pakaian sebajau di waktu siding. Lain lagi jak sina pedang segisah masa ditutuk jimat sakti hiai kudus sai ngaku lancing menanti perang di tian marga buhuga puyang menang putimbang. Wat bukti di bakha sakti. Sampai ganta wat bukti sapa megung ia jaya. Dapok kenahan bukti lain ya cawa-cawa sangun ni pusaka sakti. Kenai jejam ham jigelak kedau. Ungini bukti ham satu padu. Wat hibas samang hendak ni sina sai jadi bukti lagi kumpul khatu pak ia pagun delom guci. Kham lagi di sekala bekha daerah Gunung Pesagi. Jama-jama bupita dang sampai caci maki. Ani turunan mak dapok lekak gegoh ni kuasa unyini. Ki bujuk gegeh pungu guai pudak juk tiisi. Ki sundi pujama kukhi. Dang pungah disai sanak cak cawa sina. Khiau ampai ya delom puji. Kik tuha ram tuto kakak, sai sanak adik uakhi. Ia pagun kiluh repak, sai sanak dikhagomi. Kik rupak gegoh handak turunan gegoh asli, sai bunyi Pancasila lom suraq raja niti. Baca sai nomor 3 satuan mak burak lagi. Ram kedau ngaku manusia tanda temon sejati. Perlu muni dijaga pil jama serini. Mukmin sangu bukanca anjak jak sampai dudi. Heni dudi adat jama agama tujuan gegoh suci. Kik tunang lagi temon ngaji diri. Kantu ratu pak asal Lampung jama-jama kuasa pecoh jak pangaruyung. Skala berat sai nyata selalau rik ratu punggung pucakni sai pemanggilan, pemirek, penggalah, abung, pubian, sungkai, way kanan, kek rena kluwi liwa. Cerita tian hani enom paksi, enom mara. Cerita di cerita, cerita sedang tidak tahu hangkun, sudah zaman lampau tapi mula tersusun kham mengingatkan asal benih selesai juga sunnah dia dalam hukum semua. Ucap mereka, ibadah kalau marah di emas asli terdengarkan bunyinya. Dalam dunia hadit juga firman ikut serta jalan bu pindah. Sejati manusia, dia ngemik tanda bijaksana. Banyak semua dapat ibu ham anggap obat diri nengis bunyi-bunyian pelipur hati seniwan sedang selesai pula itu. Maaf saya pun, saya akan menyeritakan sosok kalba ada cerita lagi kuno. Waktu putusan kuterjang, kuterjang Bimo 1, kuterjang Bimo Sakti asal dari Wali Tunggal, kuterjang Hatu Empat Mata, kuterjang Burajo Sako, kuterjang Sepatas Gilas, sekethom hukum adat dia belas di Bukit 12 dia sedang zaman waktu kuno banding muala berbunyi diumumkan. Tinanuang mukjizat zaman puyang dari tehi pindah tehi, dari hijau pindah hijau, dari sungai, dari gunung pindah gunung, seperti kata hina hani hijau dari pindah kata. Maaf saya pun, jika ada salah kata, lebih baik bilang, itu jeno. Jika ada salah susun satu tua sedang, jadi anaknya kakana masihkan cawa-cawa. Andai dianya bohong, salah mereka yang menguasai selisih dalam tahi ketika Cangget Agung di Gunung Genawin. Zaman dahulu, terbukti bahang goib. Menuntut ibu bilang tidak tahu sedang di Jambi, tidak tahu dia di Pagaruyung dengan tembika tuha. Cerita di cerita, di Bukit Kepaha Wali banyak bunda kham jerit mengeluarkan air mata. Jika adanya sahadat, mula sah hukum adat sudah begitu istiadat. Mula ada bunyi sifat, mula adanya sahadat. Jika adanya dunia, mula adanya agama. Jika ada tata titi, mula ada puhanti. Jika adanya ciptaan puyang kuno, mula. Jika adanya tanda mula, ada ngerti masa. Jika ada bakar pajang, melanda tukang karang. Jika ada bijak budi, maka ada raja niti. Jika ada bunyi piil, maka ada jadi muril. Jika ada bunyi sesat, maka ada kampung adat. Jika ada lusinan mulawatnya pertemuan. Jika ada hari nunggu rumah mahan mula adanya jengangan. Jika adanya hukum lama, maka ada tanda lupa. Jika adanya pintu taubat, maka jadi mufakat. Jika adanya pepadi, maka perwatin tersusun. Jika adanya tahta dari kayu lemasa, jika ada sebelah kiri mengalahkan Raja Tumi. Jika ada waktu, Kakom ada juga ibu tenggelam. Jika ada jenong, Pulau Lampung ada gunung satu terapung. Jika ada skala bekhak, sina asa katu 4. Jika ada tanda bijak, cawa katu di puncak. Jika ada gunung persegi, kedudukan tempat kumpulan wali sudah kadum muni sina. Jika ada niputi kalmia, mula ada Pancasila. Jika ada dalam kekhok, mula ada dandan mungkin. Jika ada kulung sambai, kan kadu bagi sungai Dadri hulu air banyak cak cawa sina jeno. Jika ada hibal gadis, ngebekas kan putusan di teratas. Jika ada hal abung ya tuha dalam kulung. Jika ada bunga mayang di ya asal sila mayang ni pekerja tukang kekhang. Jika ada naik kerang haji beratas di Bengkok jadi menjemput sesemauan haji cak bicara itu jeno. Jika ada niwai kanan semenangguk permukaan pegitan. Jika ada ni kemuking pemugik dengan terhegak ni belungguh neranggai kalianda. Jika ada satu lemon ni terhegak dengan butegak selalu kepunyaan Anak cak bicaro itu jeno jika ada katu punggung jadi pitat dengan abung ditemu ditekuk betung cak bicara itu jeno. Jika ada jenongni pubian sungkai way kanan dari katu pemanggilan. Cak bicara itu jeno jika ada katu selalu anak bibi dari ayah mereka. Kanu di Tanjung Kekejang Danau Ranau. Jika ada katu punggung ngebantu dari sini selalu nyata di mereka awak cak bicara itu jeno. Ya katu jalan diwai laju bebagi kata-kata seluruh-seluruh nih mereka nah bagi sungai cak bicara itu hiau. Jika ada satu yang kuning ngebantu pemukaan 5 berkumpul di way belau digabung dengan pemuka mula dia jenong dia benar nih tembok pupus pemukaan cak bicara itu hiau. Jika ada katu punah di sawah mego butegak karena 5 tambah 4 kantiwat ni bunyi udang ngelabuhkon titekom putusan dengan seluruh malegha cun-cuncom. Cak bicara itu hiau cak ada keketaro. Raja Aso dari Abung sewa mego. Jika ada witu kata haji niti ciptaan bebian. Jebi asal lagi jenoni. Jika ada desa gilas pubian 18 sawai umpan kani karena ngalakhai di way besai, way pantai, way tahmi, cak bicara itu jeno, way tahmi, way sungkai di gemuka sungkai tidak tukacai. Jika ada gunung batu jendela, makam Kiai Yasin penghulu desa Nijak Batin. 3 suku tidak pitas, tidak lepas waktu di dataran tinggi di Bukit 12, Khidi Kepala Waitebu. Jika ada kumpul di Semakakau, Haji Mula ada Pancah Aji. Jika ada pangkalan rata, kita milik sama-sama asalnya. Marga daya dari kata itu, dia jika adanya tahta burung Garuda kita dapat di Muara Dua. Jika ada payung kuning teman hitam, ya cukup gajah ngeram kececer di air hitam. Jika ada senjata lanang dari asalnya, kutehom bimo tunggal, kutehom bimo sakti, kutehom. Lain lagi dari itu, kutehom ada 8 mata kutehom beraja lama. Lain lagi dari itu, kutehom terkertas gilasnya cipta kutehomnya hukum adat 12 di Bukit 12. Lain lagi dari itu, mula diganti nama Kuntaro Rajo Aso, asalnya ketahtaan Raja Niti. Ulahnya ganti nama dari kata itu Hiau Abung, Pubian, Waikanan. Sungkai dengan Menggala, mula namanya Sumbai Pak. Dari kata itu, trio disok, tidak di situ ia lagi ngalau perang di Pulimbang. Ada seluruh di jagat 4 berjanji selapanan, semua-semua mereka yang tugas bunyi 8. Mula-mula 8 miana, keduanya 8 marga, ketiga 8 sumbai, keempat 8 sungai. Yang tua selang semelap semuanya jangan sampai ketinggalan cuminya. Bukannya sedikit, karena satu anak-anak sekarang kita sering sangat kedipin tidak benar kena 8. Lain lagi dari itu, cerita jangan kepalang. Riwayat gamelan sakti mujijat zaman puyang, ya lagi di kepala wali bertemu di Malaka seperti kata itu, Kiai, kelintangnya di Pubian, kelintangnya dalam jatuh seperti kata itu Kiai. Jadi waktu di Jambi, pengumumannya di Waikanan. Hujinya tunggal di Aceh, kelicak di Usung Jaya. Talagung di Teluk Betung, ada gendang di Kerawang, Sukhunaini di Wai Sungkai, Taming di Buai Kuning, Pakom Sakti dari Jambi ya tinggal dikenali, Talamas dengan Terhapang ya tinggal di Kembahang, Pedang Jakung ya tinggal di Bumbin Abung, Tumbak Melila Kuning ya tinggal di Belila Sumbing. Gada teman taham tua ya tinggal di Buai Sumbing. Gada teman tuanya tinggal di Pagar Dewa. Padun Punyimbang Batin Pemuka Banjarmasin, nuju 4 di Tian Batak tempat tinggal orang Butenung. Rajanya jadi naga sampai sekarang. Ada bukti nyata di Dili Tua. Turunan Sultan Sleman, mangkuk putih teman dengan sangka seperti kata itu Kiai diturut kekhas dewa itu. Di bawah Dayak tempat tinggal Nino. Kabar berita kabar dunia. Seperti mereka Dayak Iban Serawak pula begitu lagu-laguan atau pantun-pantunan. Itu lilathom Muhyom 8 sembunyi di Gunung Dumpu huk tunggal ika nyata. Bukan lagi dari itu rubuhkan-rubuhkan alur semata, 3 buatan dari kayangan terbang di atas angin di mereka Blambangan pemuka pengihan cak bicara. Itu hiau ya jenong pusaka Lampung. Banyak lagi jenoni waktu ngebila di Pulau Jawa ya balik di Way Cucu cak bicara itu hiau hani bukan dibawa orang ngelahai di Way Basai ya hambak di angkasa. Sekarang masih ada bukti yang nyata peta mata cak bilang itu hiau pusaka ini saya sama-sama bukan lagi dari itu pedang sejabat angin pusaka Tuan Kalangan menuh na ana memang lugin. Bukan lagi way kanan sudah pihak zaman ganti tidak benar ketatalan asalkan memang mesin sanggup perang di awan. Banyak musuh ham sihin akan tanghuk tidak ngantan pemukani tikin sangat sejati. Sungkai pula kunsian 3 na tinggal liwin dari hatu pemanggilan kawan di atas angin. Pusaka Blambangan pemuka pengihan dengan perintah sejusin kihim wali dari awan. Manuh ini sangat lugin disampuk hatu setan. Tibista di Tuan Kalangan asal pedangnya jeno tegur mubieng anyi ye sakti cerita zaman sedi bila umat bureti bantu dibagus kasih murah sekiman tidak lumai tinggi turunkan pagar dewa ini. Bela musuh ham kusai habis umat bukti waktu perang ham pakai jangan lagi hati bimbang. Mula umat way sungkai selalu senang hati buat pula pedang sakti ngalahni angin topan yang dapat peta bukti di segala muka pubian hantu berulang kali ani umpama banyak citing guntur tegak hani luah huni tibantang. Itu mula jenong ni pemuka menang kutimbang sesanjak kelamani pemuka pengihan bintang ini kepala punggung golok bukan lagi dari itu pedang sehujan hiuk tuhohan dari tengejuk mereka sedada dari sejadi tengejuk beluk. Banyak lagi asal di ular tedung nyebrang di Way Nyalin jadi besi cerita di zaman puyang nandakon sangat sakti. Dikala waktu perang hani yang tua bungkuk jadikan tarik itu pedang. Tanda mereka muahi turunan lagi sepasang zaman mina sekedi. Amanah di Rajin Jakang ditutup orang 8 yang ikut itu pedang ditiuh banjak ratu negeri tua hani hena ia pula benar kuti cak pula padai kawan sama pubian dari jeno sampai sekarang. Ya masih yang bilaan. Banyak tokohan na pedang sugohtah mentah terkejut mereka beliuk di Tian Bangkok jadi jasa dibalas jasa tanda sangat muakhi. Cerita lagi dahulu tali hulang menjadi besi, ia mecut jadi pedang di mereka bengkok jadi ia tokoh waktu perang ditutut orang tua bersihin di bengkok jadi sampai sekarang ada tanda di desa Gedung Gumanti. Bukan lagi dari itu, Putanjak Mihak mampu kunci dengan penjajah. Ada bukti sampai sekarang pubian bengkok jadi mata ijo, ini pula nyata pungungan buat kekasih tidak hulu nuba di dia asal jejakang jimpang cak bicara itu hiau dari dahulu sampai sekarang pakaian sebajau di waktu jarat. Bukan lagi dari itu, pedang segisah masa ditutup jimat sakti hiak kudu yang aku launching menanti perang di mereka bakhak bu. Kuga puyung menang putimbang ada bukti di Basakti sampai sekarang ada bukti siapa megung ia jaya. Bisa kenahan bukti lain kata-kata memang ni pusaka sakti kenai saling pandai ham jigelak milik seluruh bukti ham satu padu ada hibas samang lagu Lampung latu pak ia masih dalam guci. Kita lagi di skala berhak daerah Gunung Pesagi. Sama-sama berpintar jangan sampai caci maki. Ani turunan tidak dapat lekat seperti dikuasa seluruhnya. Jika kagum seperti lengan buat muka beri teisi. Jangan sombong di satu anak. Jika tua kita ikut kakak, satu anak adik terakhir, ya masih minta bimbing. Satu anak disepakati. Jika lupa gerak putih turunan gerak asli, yang bunyi Pancasila dalam surat Rajaniti. Baca yang nomor 3 satuan lidah buka lagi. Kita milik mengaku manusia tanda benar sejati. Perlu pura dijaga perangai dengan sengatnya. Mukmin memang berteman dari sana sampai situ. Hani situ ada dengan agama tujuan serupa suci. Jika kekasih lagi sungguh mengaji diri. Khatu 4 asal Lampung. Sama-sama kuasai pecah dari panguruyung. Skala luas yang nyata, Selaku teman Ratu Punggung puncaknya yang pemanggilan, Pemikhek, Menggala, Abung Pubian, Sungkai, Way Kanan, begitu Kruwi Liwa. Cerita mereka ada 6 pemimpin adat, 6 marga. Audio Jungle.